The Dornier 228 aircraft has a master warning system. This warning system will warn the pilot in case of any system malfunction. Even if the aircraft is running out of fuel, a warning will come on. If there is low oil pressure, a warning would come on. And what the BFU did, they got hold of this system and they analyzed it, and they found that the aircraft had no system malfunction. Thank you. Analyze it when just to get a picture. Did they do that in the country? Because the chair, if the plane has crashed, how would the analysis be done? Just for the colonel to teach me one or two things. Thank you, Honorable. The system was taken to Germany, where they did the analysis. It's even in the BFU report. Thank you, Honorable. Chair, just maybe on the same. So the warning panel, I agree with you, is in the report. It was working. So that means if the fuel had run out, it was able to show the pilots that we are running out of fuel. But on analysis, how can they detect from the machine that indeed, from that panel, that indeed fuel had run out? They will in my opinion, they will just see that it was functioning, but not necessarily that it told them that fuel had run out. Thank you, Honorable. This panel has got illuminants, bulbs, that illuminate when there is a system malfunction. So what they did, they analyzed whether these bulbs had illuminated during the flight. Thank you, Honorable. Dowa Kasangaza. Zikomo kwambiri chair, potipatsa ife anthu akudowa Kasangadzi mpata kuti tiperekepo mafunso. Poyambirira ndifuna ndidziwe keno kuti kodi inuyo mangogwira ntchito yokoza ndege yokha kapena mathaso kuyendetsa ndege. Ndipo ngati matha kuyendetsa ndege Dornier imene inachita ngozi munayendetsapo? Zikomo kwambiri, Honorable. Ine ntchito yanga ndiyo kukonza ndege. Kuyendetsa ndege sinditha. Tikakonza ndege, to want to go for a test flight, I have to go with a pilot. Malamulo aviation, for you to be in the air, you must have a license to fly. Not anybody can just go into the air and fly. It's not allowed. Even if technically you know how to fly, but you must have a license to fly. Malamulo aviation amateur. So for a test flight, I always go with a qualified pilot. Thank you, Honorable. Ndieno ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino chifukwa mmene mmafotokoza munanenapo kuti ndegeyi inali bwinobwino, mmene manyambuka kuzomba kupita ku Blantyre kupita ku Mzuzu, inuyo mukunena kuti ndegeyi inali bwinobwino moti ikanatha inali yoti no imayenera kumauluka ndithu. Dzulo pamene tinali ndi Captain Ntani anatifotokozerapo zokhudzana ndi mitambo yovuta kwambiri mlengalenga. Anachulapo za mtambo umene umatchedwa mu Chingerezi kuti cumulonimbus, akuti ndi mtambo umene umakhala ovuta kwambiri. Ndiye ndikuiwerenga BFU report, final report. Pa page 59 pali zithunzi zimene zinachokera ku satellite images amene anajambula mitambo imene inaliko kunthungwa kumene kunagwera ndege imeneyi. Mitambo imeneyo pa page 59 ya BFU report aijambula bwino kwambiri, makamaka amene tikuona zithunzi zakala. Maganizo mwanga nuona ngati kuti inali mitambo ya gulu limeneli la cumulonimbus. Ndipo ayikaponso nthawe imene amajambulira kunthungwako
pakati pa 10 o'clock ndi 10:15 zithunzi za mitambo imeneyo aziyika pamene popo. Ineyo ndimafuna ndikufunseni kuti mmene mukufotokozera kuti ndege inali bwinobwino, munayiona inali bwinobwino ndipo inali airworthy yoti ikhoza kumauluka ndithu bwinobwino, inu mukuona kuti chimene chinapangitsa ngozi imeneyi chinali chani? Zikomo kwambiri honorable. Ineyo ngati munthu wa aviation, I've been in aviation field for a long time, now 35 years. Ine ndimakhulupirira zimene ma bodies aviation amanena. BFU, if you look at their record, iyi singozi yoyamba kuzapanga investigate, and those people are professionals. For one to become an aircraft accident investigator, you undergo the relevant training, and this training is not easy. I can tell you, even here in Malawi, we don't have a single aircraft accident investigator. Even the Department of Civil Aviation doesn't have one. So me, I believe in what the experts told us. Thank you. Komado foso sumuna yanke ndiye mwasi ya malere anthu onse amene akumva pena pake presentation yanu inali bwino kwa basi, kumene mayankhidwe anu amakhala kuti simukwata mbasula zikanakhala bwino kuti muziti masula afusafusa lomveka kwambiri. Ndiye maganizo anu ndege inagwa faja kumene basi kunabwera anzanu kunoko captain ntani amene anatifotokozera kuti ndege inagwa kwa mitambo kumene nimbasi amene ni mitambo yoopsa kwambiri yoti imakhala imatha kubwera mwadzizizi komanso ikatuluka imakhala imapanga stretch distance yaitali kwambiri. Ndi akufunsa mfunso iwowa kuti muyankhe funso la kumene nimbasi zikanakhala bwino mutatiyankha. Zikomo kwambiri chair. Nkhani ya mitambo amayidziwa ni mapilot. In engineering, you don't study the weather, you study engineering. So nkhani ya mitundu ya mitambo ndi nkhani ya mapilot. Chimene ndinganenepo ineyo nchokuti the prevailing weather conditions at the time contributed to this accident. Thank you, sir. So nzati mukunena kuti zakumene nimbasi simukudziwa chilichonse, kuvomereza ndi bwino. Iyo ni mbali yena amene ali ndi akadaulo ndi a meteorology. For information sima pilot ya. Ma pilot amatenga information kwa meteorology. Ndinga tufana timvesese bwino bwanji taitani ma experts a meteorology abwera za fotokoze. Zikomo kwambiri chair. Ma pilot amaphunzira za meti in detail. Chimozimozi mena amaphunzirira ameti. Ndipo you have to pass that module to be a pilot. Zikomo kwambiri chair. Fusolomaliza chair. Zikomo kwambiri chair. Fusolomaliza asilikali ambiri amene abwera kunoko kudzaonekera ku komiti ino akumanyadira kwambiri ndege imene inagwa ija kuti inali ndege yabwinobwino, inali ngati ya new one chifukwa chonena kuti inauluka ma hours osapitira 4000. Komano mmene tamveranso kuchokera kwa asilikali omwewo akunena kuti ndege imene inapangidwa mu chaka cha 1988, kapena kuti kugulidwa dziko la Malawi linayigula tili ndi kamuzu chaka cha 1988, ndipo pamene imagwapa ndiye kuti inali ndi zaka 36. Ndiye ineyo ndikudabwa kuti kodi kuyinyadira ndegeyi kukuchoka pati, chifukwa chonena kuti mu chaka cha 2006 pafupifupi zaka 20 zapitazo emergency locator transmitter inali ni battery lonena kuti ino lapanga expire, ndipo kuti muyesere kuti mukagule amene anapanga ndegeyo ananena kuti ife tinasiya kupanga zinthu ngati zimenezo. Ndiye mukamayinyadira ndege imeneyi kunyadirako kukuchokera pati. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri honorable. Monga mene nalongosolera, umoyo wa ndege suyendera pa zaka,
umoyo wa ndege umayendera nthawi imene ndegeyo yakhala mulengalenga. Nthawi imene ndege iyi inapanga ngozi inakhala mulengalenga ndiyochepa kwambiri. Koma tikayang'ana m'mabuku a ndege imeneyi, ndege imene okhala mulengalenga mawa zokwana 29,600 ikafika pamenepo ndioti umoyo wake watha. Koma ndege iyi mawa zake anali 3,480 basi. Zikomo kwambiri. Lilongwe Mude. Thank you so much, Honorable Chairperson, for giving me the opportunity to ask Ken Ondokwe some 3 questions that are based on his presentation and previous interactions that we had. Ken Ondokwe ndiyambira pa nkhani ya BFU imene munaloledwa kuti mutiuze ripoti ya Germany, azungu aku Germany amene adabwera nkudzaona za ngozi ya ndege, ndiye munapangapo presentation pa nkhani imeneyi. Ndiye ineyo ndimafuna ndikufunseni inuyo ngati katswiri wa ndege amene okonza ndege komanso engineer wa pa ndege, mwagwira ntchito kwa zaka 35 nkhani ya ndege yokhayokhayi. Mudayiona ripoti, mudayiwerenga, ifenso tidayiwerenga. Alipo amalawi wena amayikana kuti ayi ripoti isiyoona kapena kuti ikuperewera pena ndi pena. Inuyo ngati katswiri oyang'ana za ndege, mbali ina mwayankhapo kale kuti mmakhulupirira science ndipo mmakhulupirira zimene anthu akatswiri akunena. Pali magapu ena aliwonse kapena kuperewera kwina kulikonse kumene mwina pa ripoti pali zonena kuti mwina ikuperewera, ndeno tikuyenera tionenso apa ndi apa ngati ifeyo ngati committee yoona izizi. Zikomo kwambiri, Honorable Member for Lilongwe Mudi. Cholinga cha aircraft accident investigation, cholinga chake is to improve safety. Kuti zinthu zimenezo sazachitikeso. Ndi anthu aja ripoti awo amatulutsa zinthu zoona zeni kuti zimene zachitikazo sazachitikeso. Koma ngati munthu suli mu aviation industry umakhala ndi zifukwa zako zimene ungakanire ripoti licha. Koma as far as aviation industry is concerned, ife cholinga chathu cha ripoti licha kumakhala kupanga improve safety. Zikomo kwambiri. Zikomo. Funso langa lachiwiri ndi la maintenance. Mwatilongosolera bwinobwino ndipo munanenapo kuti ndege state aircraft ndi civilian aircraft, ndege ya asilikali ndi ndege za anthu amba oti sa asilikali. Ndiye munayikanso example ya magalimoto a president ndi magalimoto ena wa COF ndi zina zotero. Ndimafuna ndifunse funso lonena kuti kodi procedure kapena kuti ka maintenance ya ndege za ku Malawi kuno mmene mmachitira maintenance yanu nzofanana ndi mmene amachitiraso ku Zambia olo ku Zimbabwe, kuti titakafunsa ku Zambia ku Zimbabwe anena kuti yayi maintenance yake imakhala mmene inuyo ku Malawi kunonso mmachitira? Sorry, Lilongwe Mude. Munakhutitsidwa ndi yankho imene anapereka pa BFU report. Munafunsafunso ngati panali akayiwunika BFU report. Munakhutitsidwa? Ndakhutitsidwa. Okay, chabwino. Yes, yes. Okay. Zikomo kwambiri Honorable. Ndege ikapangidwa mukayigula ikamabwera imabwera ndi mabuku osiyanasiyana. Imodzi mwa mabuku ndi maintenance planning document imene imakuwuzani chopanga kakhonzedwe ka ndege imeneyi. Mene tingakhonzere ndege ku Malawi kuno ndi mene angakhonzere ndege ku Zimbabwe basically kweno khala kofanana. Chimene chimasiyana chakuti makampani ena akakhala nayo ndege ija nthawi yayitali, they produce their own maintenance program imene amayipititsa ku Civil Aviation Authority for approval. In our case ngati military
ifeyo timatsatira zimene aircraft manufacturer anayika maintenance planning document. Sititsatira programu ina yayi. Imeneyi ndi programu imene timatsatira ife kukonza ndege zathu zikomo. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza ndi nkhani ya ndinu katswiri wa ndege, mwakonza ndege komanso ndinu engineer wa ndege. Ndikufuna ndifunsezo za chitsulo chimodzi cha mu ndege chimene mwina tili ndi mafunso kuti kodi chimagwira ntchito bwanji. Chitsulo chimenechi mchizungu akuti weather radar, kapena chitsulo chimene chimauza mapilot aja za weather kuti kodi weather ili bwanji kumene mupitako ndi zina zotero. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi chitsulo chimenechi cha weather radar chimene chimauza mapilot kuti kumene mulowerako kuli chonchi, kodi chimatha kunena kuti kumene mulowerako kuli fog ili chonchi, kapena mukhoza kuona pa mtunda wakuti ngati visibility mchizungu. Chimatha kukuuzani nkhani ya fog ndi kapena kuti chifunga ndi visibility kuti mukhoza kuona pa mtunda wakuti. Zikomo kwambiri honorable. Weather radar ya ndege imapanga detect precipitation, that is rain, snow, hail, thunderstorm and moisture concentration. It does not detect fog or mist or smoke. Pepani munganinikira mchichewa mwina poti tuchita sota Malawi azimva nawo. Zikomo kwambiri honorable. Weather radar ya ndege imatha kuona kutsogolo kwa ndege ngati kuli mvula, sinuzoti chichewa cha snow ndipovuta. Snow ngati kugwa mvula ya matalala, ngati kuli mvula ya ziphaliwali, kapenanso ngati mu mitambo muli madzi ochuluka. Weather radar siona zinthu ngati nkhungu kapena utsi. Zikomo kwambiri honorable. Thank you. That's it. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Poti ndayandikana ndi Honorable Lilongwe Mude ndipo afusa nchichewa ndiye ndikupempheni Chair kuti na Nelson mwena ntichita motero. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndingodziwa Keno kuti mu mbiri yanu mene munadziwira za ndege mumakhala ndi chidwi ndikukhulupirira kuona zimene zikuchitika ku aviation. Munamvapo za report ina iliyonse yakafukufuku amene mwina akatswiri adachita, amene atachita mwina koyamba nkudzachitanso patatha zaka zina nkupeza kuti kafukufuku oyamba uja adasiyira pa njira zina sadaziyang'ane? Munamvapo mwina zimenezo? Thank you Mwanza Central. Ngati pakafukufuku ka ndege, ngati ma investigators sanamalize amapanga declare kuti sanamalize, koma ngati amaliza amapanga also declare kuti kafukufuku uyuyu tamaliza. Zikomo kwambiri honorable. Mwina funso langa ndilonena kuti inuyo potsatira za aviation munamba mwina mwamvapo kuti chifukwa ine ndimakonda kuonera zijamati air crash investigation, ndimaonera kwambiri, ndiye ndimafuna ningodziwa kuti kodi zimatheka kuti akatswiri apanga kafukufuku koma patatha zaka kudzapeza kuti kafukufuku winanso wachitika wapeza zosiyana ndi zimenezo wakatswiri omwe onse? Thank you honorable. Ineyo sinamvepo yayi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri.
anakamba za anafunsa za chitsulo chimene chimaona za nyengo, ndiye mukufunsa kwawo munayankha ndithu momveka bwino kuti chitsulo chimenecho chimayang'ana kwambiri mitambo ngati muli madzi ambiri, snow kapena kuti mvula ya matalala tingotero kuti imveke bwino. Ndimafuna ndidziwe kuti chifukwa patchulidwa kwambiri za mtambo wina wake umene ukumatchulidwa kuti cumulonimbus, ndithokoza cheya kuti mwanena kuti imeneyo kwambiri abwera akatswiri azanyengo adzatiuze za mtambo umene ufa watchulidwa kwambiri. Komano ndimangofuna ndifunse kuti mtambo uwu ukhoza kukhala so umodzi mwa mitambo imene kachitsulo kamene kukakhoza kuona, koma ngati muli Belgian it's okay. Ndimangofuna ndidziwe chifukwa choti funso linafunsidwa and munaliyankha, komano kungofuna kudziwa ngati kuti mwina paka chitsulo kameneka kutinso mwina mitambo iyi ikhoza kukhalanso mu gulu lomwelo lomwe ikhoza kuonedwa ndi kachitsulo kameneko. Zikomo kwambiri onabo apopo sindikudziwa iyayi. Chomwe ndikudziwa ine zimene imaona weather radar ndi zimene ndafotokoza zicha. Zikomo kwambiri onabo. Zikomo. Pomaliza chifukwa chokuti munakamba za munatipatsa science ya momwe moto umachitikira, ndimafuna ningofunsa kuti kodi ndege ikamauluka mmwamba ndi mwina ikamafika pansi imakhala ndi zipangizo zina zake zoti zizithandizira kuchotsa static electricity, kapena ujeni ndege sizikhudzana ndi zimene simakhala ndi static electricity. Ndimanena izi chifukwa choti timaona kuti nthawi zina chitsulo chikayenda thupi likamakhudza chinthu chija pamakhala ndi thupi kenaka kamamveka ta amati static electricity. Ndipo ndinu akatswiri a kukonza ndegezi, kapena nthawi zina umadziwa kuti pali zitsulo zina zimayikidwa mmene muzothandizira kuchotsa zimenezo. Zikomo kwambiri onabo. Ndege zoona imakhala ndi ma static wicks amene amathandiza kuchotsa static electricity. Zikomo kwambiri onabo. Zikomo kwambiri. Nafuna ndiyimire pamene pa chair pakakhalanso mafunso ena ndibweranso. Dedza Mayani vana pali mpikisano, and then Nkadabe North, then tizapita kwa Dedza Kasina. Zikomo kwambiri chair povomera kuti anthu akudedza kumayani afunse nawo mafunso. Kaonero ndakumvetserani mwachidwi kwambiri ndikufotokoza kwanu, ndipo ndinganene kuti presentation yanu ndi imodzi mwa presentation amene ndatsatira mwachidwi komanso mumalankhula zinthu mwachindunji, ndipo mukuoneka munakonzeka chifukwa munali ndi zambiri zimene mwationetsa. Ndinachita chidwi mutafotokoza za maphunziro anu kuti munapanga ku Ulaya, ku Europe. Choyamba ndimafuna ndingodziwa kuti kodi ndimene munaphunzirira inuyo za ndege, pakuti anthu amaona ngati kuti mwina kumalawi kuno zina zathu zochitika timakhala ngati timabwerera kopang'ono chifukwa cha chuma chathu. Inuyo mutha kukonza ndege ngakhale mutati mwapita ku Europe. Zikomo kwambiri onabo from Dedza Mayani. Ineyo license yanga ndinanena eti ndiya EASA, that is European Aviation Safety Agency, covering the whole of European Union. I'm certified by that body. Thank you, Honorable. Zikomo kwambiri, kusonyeza kuti
maphunziro anu sitingakayikire pena paliponse. Ndinu munthu ndithu oti ngodziwika internationally mwina chichewa chake titero. Ndiye mmati ndidziwe kodi ndege zimene mumakonzazi zimakhala ndi geja ya mafuta? Zikomo kwambiri honorable. Maintenance and technical support kupatula geji ya mafuta imakhala ndi low fuel pressure warning, imakhalanso ndi low fuel quantity warning. Zikomo kwambiri. Mu kufotokoza kwanu ndathokoza Colonel. Mwanena kwambiri ndimaona kuti mumakonda kukamba kwambiri za ripoti la BFU. Mwina ifo tinanunso munapangidwanso maphunziro anu chaku Europe komweko kumenenso kuli Germany. Soze kuti European standards kwa inuyo mukuoneka kuti mukuzikhulupirira kwambiri. Ndingaganize choncho kuti kuganiza wanga unkolondola kuti inu mukhulupirira kuti ma standards akumeneko simukuwakayikira pakachitidwe kawo. Zikomo kwambiri honorable. Ku Europe ma standards aviation ndapa mwamba kwambiri. Mutati mufufuze mupeza kuti ma airline ambiri adziko lapasi saloledwa kwauluka ku Europe chifukwa cha ma standards. So European standards are very high, especially in this case I'll talk of Germany. Aviation standards in Germany are very high. The German national airline is Lufthansa. Mutafufuza mbiri ya Lufthansa, ndege ya Lufthansa sinagwepo ya. Thank you honorable. Koma munkuganiza kwa ine ndimati nitadziwa kuchokera kwa inu anthu amene ankachita kafukufuku wawo m'Malawi muno nanga sipanali kukayikirana pakati pa atsogoleri a ndale. So pano ndiyo abwera mkatikati modzachita kafukufuku koma pakati pa atsogoleri a ndale pena tikukayikira kuti mwina pena pake sipanali bwino. Panalibe mukuoneka mwina munaenda nawo limodzi. Inuyo muganiza kuti ntchito imene anayigwira momasuka. Ine chifukwa ndikuganiza kuti mwina mkutheka azungu aso mwina panali kuopsezedwa kapena china chake chifukwa inu mukhala ngati kuti ripoti ilo muyikhulupirira kwambiri. Ine mafuna ndidziwe kuti munyengo imeneyi azungu amenewa amene muganiza kuti ngodziwa ntchito yawo kwambiri koma kodi ali kwathu kuno ntchito imeneyi adayigwira momasukadi. Zikomo kwambiri honorable. Anthu a BFU ntchito yawo anayigwira momasuka. Anali ndi chitetezo chokwanira. Amayenda ndi apolisi. And anthu amene aja ndi ma professionals. Thank you honorable. Ndiye ndaona mwatengamo kasente sikena mu ripoti limeneli malingana ndi zimene akuluakulu amenewa analemba. Ndiye kamene kamwanena kuti ndikukhulupirira kuti inali fundo yanu ya nambala 62. Mwina tibwerere ku presentation yanu ija ngati tingaitsate limodzi. Pa fundo yanu ya nambala 62 mwanena kuti imene ndi page 15 mwanena kuti in simple terms the crew was operating under visual flight rules VFR, which requires pilots to maintain visual reference with the horizon terrain, landmarks and obstacles. And mumfundo ya number 63 mwazanena kuti during the flight the aircraft encountered instrumental meteorological IMC where visibility deteriorated due to the point that visual reference were no longer sufficient for safe flight. As a result, the crew lost situational awareness and the aircraft collided with the rising terrain. Loss of situational awareness. Fuso limeneli la loss of situational awareness ndinafusa so dzulo kwa
a pilot kunena kuti pali liwu lina mu nzanu zoyendesa ndege zowulusa ndege imene imatchedwa spatial disorientation, imene ikufanana tanthauzidwe lake ndi mawu omwewa onena kuti loss of situational awareness. Nde inu poti mwagwira ntchito kwa zaka 35, kodi zimenezi zingatengere kuti munthu iwe ndiwe pilot wanyowani kapena poti ndiwe wakalekale nde sizingakuchitikire? Zimayenderana ndi experience ya pilot kapena ndi zinthu zoti wina aliyense zitha kumuchitikira malingana ndi kudziwa kwanu pa nkhani ya za ndege? Zikomo. Zikomo kwambiri honorable. Zimene siziyendera experience aliyense zikhoza kumuchitikira. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza kapena ndemanga yanga kwinako, ine ndingothokoza kwakukulu chifukwa chonena kuti mwaonetsa kuti skulu imene munakachita ku Europe komanso ndi ma institution amene ali kumeneko inuyo mukwadalira. Komabe nkhawa yanga ija sindiyichotsabe, nanga sa polisi amalonderawo ndi asilikali amene nawo anali kumalawi konkuno a BFU. Ndiye mwina tidamvapo kafukufuku wina kuti ena amadzachita kafukufuku mdziko muno, laptop yawo yabedwa mwakuti anthu odzachita kafukufuku. Ndiye pamene popo ilo awo maganizo anga chabe, koma simungayankhire zonse, mwina zinazo chair nditha kuti ndzafunse kuti mdalo masuka mtabwera Malawi chifukwa mwina ine pena ndimakhala bendi nkhawa chifukwa cha mmene ngozi inachitikira abwera mkatikati mwa chipirikiti cha mtundu umenewo. Zikomo kwambiri chair. Yenayo ndindemanga. Zikomo. Ndakumva ndetsa mayani kumene ngani kupita. So yeah, thank you chair. Mine yakulira akeno ndoko yakulira, so supplementary pa. Okay. Keno ndokwe a BFU report adalembera ku Malawi kapena adakalembera ku Germany? Mafuna ndingofunsa pamene. Zikomo kwambiri honorable Lilongwe Mudi. Report anakalembera kwawo ku Germany. Zikomo kwambiri. Nkatabe North and then Data Casino. Yeah, thank you chair for giving people in Nkatabe North to ask questions. My question, it goes to his report, I think on the periodic maintenance of Donia. They say Donia 228. Colonel, I've got